Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asung batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kalapeng. Sakbay ngayon tayo denggan ti pakasaritan ti may sa pagayam nga inyuman na kadatayaw kumablaw tayo man pa'y iti tangatang. Shout out ti Mamawag family ti Toran Aparay Cagayan from Froilan Mamawag. Pabate Mang Bianong di asawak nga agsersirani ko. Iso ni Richard Maluyo kan family Maluyo. Toy Quezon, Nueva Vizcaya. Kablao nagtaod ken ni Marites. Shout out Gammad family dita Santa Rosa, Laguna. Kanijay Itiage Isabela. Nagtaod dayta ken ni Buddy Gammad iti South Korea. Shout out kadagiti kakabagyak nga dayjay Piat Cagayan Valley ti Limon family from Rams Limon. Naragsak pa nagdingeg ti family Asio dita Benito Soliben Isabela. Manipod ken ni Romel Asio iti Cabuyao City, Laguna. Shout out ken ni Mama Cynthia Wayas ditanay Bagulain. Nagtaod dayta ken ni Zairene Gapos. Shout out ken ni tatangko Virgo Fayosal dita Isabela. Shout out ken ni Pagaya Mary Ann Salazar ditanay Bangged Abra. Ken makablaawan ni pagayam tayo Mayra Balasilo ditanay Singapore. Nagdakkel ayaman may kadagiti drama yaw Mang Bianong taagas kanote stress. Bueno, kastoy nga rudain ti surat ti pagayam tayo naglingay di tinaga na Bernadette. Ngam kinid daw na asan tayo nga ibasbasa ti address na. Kastoy man ti surat na. Ken ka Mang Bianong. May sakmat kadagiti naayat at dumdumngeg kadagiti programa yaw. Marigrigat kami laeng Mang Bianong. Isu ajak pa'y nakadapaw iti high school ta timultulungak iti kataltalunan kadagiti dadakkel ko tapno adda pagbiagmay sang kapamilya. 5 kami nga agkakabsat ket siyak ti may 3. Nasapa anak asawa dagiti kakabsat ko, iso asyak ti timakder nga inauna. Nagpatulungak nga raw diti gayem ko, tapno agsuratak ken ka. Kastiman nga irugek ti salaysay ko, Mang Bianong. Bernadette, bumangong kan. Apay ayan nanang. Nagsapa pa ilang. Bangunan dakon. Tapno saan anapudot no sumalog tayo iti talon. No madamdama napudot ti darang ti inay.
Makaturturo kag pa'y nanang. Ay, bumangon kakit diditan. Awan ti may tulong day taturog-turog dita. Pagbalinan nakalaang asadot. Agmulagat kan, tasaan nga ipigkat ti mukat day tamatam. Nanang. Ala, bumangon kan tapno makaadu tayo iti masagka sakbay ang umato di inait. Malmalpasan ni tatang yaw iti limlimpiaan na amaraupan. Nagdaga ang nanang. Naknaksetak lang araw din iti init. Nakarkaro man ang amaksetak itan. Nana Dinang! Bernadette! Nay, Jemar, si Kamat Barok. Napanak nagiwayway itinwang ko. Nakita kayong agsiksik kay sa ngayon mayak. Ay, kastaya. Tulungan kayo, Nana. Mamangan no dapay aramidang Barok. O naumpay nga aramidan, sakbay at tumulong ka kada kamay. Awanin taramidak, Nana. Imayak lang nagiwayway itinwang ko. Isa matulungan kayong araw. Husto mo tadda ka, Jemar. Tapno na dardar sa malpas na ito siksikain mi. Nagdaga ang aminan. Itay pa'y apudutin kas kada masirsiraman na. Sige, tumulong nga kada kayo, Bernadette. Isupay ti masikak. Awan ti itangdan mi ken ka, Barok. Ay na, saan nagpatangdan, Nana? Kaya't ko lang ti tumulong kada kayo. Ay na, nagpintas ka mo na nagapoy dya syudad, Celia. Nagkinis ti kudil mon. Kun, nagpudaw ka. Gagangay na tasaanak amain initan iti syudad. Kuma, umayak mo tagtrabaho dya syudad. Kaya't mo tagtrabaho iti syudad? Kaya't kula unay. Anya trabaho ti ammom, ta isapulan ka man? Amumot jak naka high school. Anya kumangay ti trabaho wag dya syudad. Kaya't mo ti sumrak ababaunan. Ay na, saanin? Amang ano makasapulak pa iti sana nasayat nga amo. Amang ano kabilon wano ramusundak pa dita. Ay, saanin? Grabe mat ngamin day ta panunot mo. Think positive ngamin Manjak Celia. Jak kaya tagkatulong. An-anusak langin ti agyan diti probinsya. Okay, adakan ka day ta. Ibagam laang kanyak no agbaliw ti panunot mo. Jamar, si Kamat Gayam. Uwan tata. Pumasyarak ko ma. Ala, umulag ka, Barok. Agyaman tata. Ala, itugtugaw mo pa Barok. Kaya't mo tiyag ka pa Ay, saan din tata? Agyaman langin. Sarong karak la ko madyabalasang yaw. Kasta aya. Bernadette! Apay tatang. Adan ni Jemar, pasyaran na kakanaw. Umay mo sangway. Ay ayatan ka unay-unay, Bernadette. Sapay ko mataklunan nakbatan. Agpada ta aman nalon, Jemar. Awan nagadalan ta. Ngam imbag ka pa ita nakalpas kay ti high school. Ngam siya, elementary laang tinalpas ko. Oh, anya ko ma. Arapaap kumot apumintas ti biyag ko. Iso nga awan pa iti panunot ko ti makiasawa. Saan mo ta kahit asawon ni agasawa ta no aklunan nak, Bernadette? Agtrabaho ta pa'y Papintasin ta pa'y ti biyag ta, sakbay nga agasawa ta. Kasano apumintas nga iti biyag ta? Kat agpada talang mo't ako markaramot iti daga. Bernadette? Nauma akon iti pasig a kinarigat. Iso kayat ko talaga ti makaaon iti kinarigat. Aggagatak no mayaon kay ti kinarigat, Bernadette. Ay, Sapay kumatay ka nakitigundaway ko ang mangayat ka. Nakasaganak nga aguray nga aging kay taaklunan nak, Bernadette. Napingat mait nga agdatdaton ni Jemar kang kanak ka. Inaklon mo ka din? saan pa'y tatang? At nakade panggap mo ang mga klon kan ko ana. Nataarmot ni Jemar, manalon mo takas kada tayo. Kita niya ko ma. Di mo tagipasitan ti manalo na nako. Taawan lamutan ti babaknang. No awan ti manalaw. Tatang,
Kayat mo ka dahil ni Jemar. Uray pa'y kayat kuno isun tumot lang nga iso titaray ti biyag me. Awan tumot lat serbina tata. Napingat ni Jemar nga agdatdaton kanyak mangbiyanong. Aklo nakmat nga addarik nak kankwana. Ngem laplapdak ti bagek nga agayat kankwana, taagpada kami mutla a mannalon. Pampanunutek a mannalo naklata no makiasawa ak kankwana. Kat no aganak kami, rigat manen ti kagubgubal may. Maulit laeng ti kapadasak a dimmakkel. Iso adyak nga raod sinungsong batan, mangbianaw. Celia, tulungan akman kini Bernadette tapno aklunan ako. Ne, apay nga ganat kang aklunan na ngay. Maamakak ngamin. Amang ano mauna anak ti sa balay. Kasta talaga adama paay ken ada nagasat ken ayat. Anya ngay taramidag, tapno aklunan ako ni Bernadette. Lalakalaang. Pasaya atom ti biyag mo. Sigurado akayat na kanto ni Bernadette. Agtrab-trabaho akmat. Apay, instant? Ay, kat ipakitam ken kwa na di pa nagpursigim tapno maayayo ken ka, Jemar. Kanayon na kadagulitan ni Jemar at tulungak kanuken ka. Barang no akluno mon. Ay. Apay, talaga ka ding awan ti panagayat mo ken kwa na? Nasingpot ken nagagatmot ni Jemar Wan, pudo day ta. Awan mo't masakbaya ken kuana. Kasanungay day ta. Anya nga ron ti kayat mo ngay? Baknang. Ay, numabalin la kumaa. Asino kumangay ti baknang agdaton kanyak. Awan ka di apulos ti panagayat mo ken ni Jemar? Aglunak, adamot tenriknak ken kuana. Iso na lang ta, maupayak no pampanunutag ti kasasaad bing agpadpada. Kasla makitkitak ti panaglumlumbaming agraraep iti kataltalunan ngagmalmalam. Naumuma ako ni ti kastataray ti biyag, Celia. Kayat mo ka di ti agabroad. Adamin panggap ko nga agabroad. Agururno nga ngamin iti kwarta nga aramatot nga agabroad. Anya nga iti kuag iti abroad. Syudad to pa'y kat mabuto nga kamapan. Abroad to lakit din, kat awan apulos ti ikarkarit ko amapan iti abroad. Agbalinak lang amot talang ijay. Ha? Amang ano maimbiar na pa'y tagbalin nga amok. Nujak amot isungsungbat ko. Lakay, si mangpatbat jay bats tayo iti agad-adal tayo iti elementarya. Sino abats tayo? Ni ngay Wilfredo. Ni Wilfredo, na pa ni J. America. Wen, kasangsangpot na kanulaang iti kalman. Kastaya. Nakitak nga raud, kaot kaslasaan alimakay. Kaslakit din inauna akken kwa na iti 20 atawon idi nakitak. Gagangay na ata, Amerika, tinagigyanan na. Naimbag pa dahi di abats tata, napintasan ti biyag na. Wen nga raud, napadakkel na ti balay na dito'y lugar tayo apagigyanan ti kabsat na. Agbakbakasyon laengen, ta ijay mo't Amerika ti pagnanaedan na. Hey! Naglawat aradwan ta, ay so di ka bunto-bunto galwan. Mando! Ha? Mando! Tumakdang ka pa'y! Oh. Ha? Ni Wilfredon samot jay mangpaypayapay kanya kiti asidag ti kalapaw. Kung naktupay katasikanday tabat. Well, Mando, may liwak man iti kataltalunan, iso nakadandano nak dito'y ayan mo. Kastaya, una yan ta mailiw, idinto tasyakit na umakaon. Nabayag mo't nga minay na Jack nakabadbadek iti kataltalunan.
Sunga ni taata inaldaw mo'y kataltalunan ti mulmulagatak, kan pitak ti badbadekak. Sana balay ta nataraki ka lata. Saan to pa'y narsaak tayon, Bats? Anya? Oh, kumusta kan? Kas makita, manalon lata naglaklakay. Imbag ka pa'y nga raw da asensado kan, Wilfredo. Saan, mate? Adala base timma ko na a pagbiyagan? Ustaw, ti ko na libakay. Kasla saan ka kano alimakay? Di na nga talaga. Tila ibagbagana. Agpay sumot nga men. Sa balila talaga ti asensadaw. Ayan libakat mo ngay. Oh, nabayagan anabaluak. 5 na tawen, di na panhabas. Kastaya. Ay, pasensyakan. Diya ka mo kasta. Nagsakit di Amerika ket iso ti impatay na. Tatang, nangyuga kun itilining ta kamuting kahoy a meriendayaw. Ay, apag-isaw. Kaya't mo ti merienda akamuting kahoy, Bats. Ay ketuana. Kailiw ko ang meriendain ti kasta. Alang raud, garawan. Kaduan nak ngag merienda. Nagpintas hindi anak mo, Bats? Ha, May kamano ka di nga anak mo. maikatlo. Nagasawan ti manungan ken manangin na. Kastaya, napintas di nga anak mo, Bats. Makaaya-ayaw ti rupana. Nay, interesado kan sa mo titi anak ko, Wilfredo. Kasanaw ket na idumduma at talaga ti pintas jay anak mo. Simple, ngam na-appeal at talaga. Manipo daydi panakakita ni Tata Wilfredo kanyak, kanayon matan iti balay may mangbianaw. Mapanlaang makisarsarita kadananang kantatang, ket kumpormi pa'y agat-gatangan na para kada kami sang kapamilya. Nakaraman kami kadagiti makmakan, asan mi pa'y anaramramanan. Iso nakaragragsak met dagiti ubing pa'y akakabsat ko. Aging naglabas ti aldaw, ket nagdatunan kanyak ni Tata Wilfredo mangbianaw. Ayate ka talaga ti anak yaw mandaw. Nagasagana ang mangikalay sa kengkwana. Iti anyaman nga oras, nulakit di ta kayat na di makiasawa kanya. Wilfredo, sana siyak ti agdesisyon iti dayta. Jakmut kayat siyak ti mangpili iti pakiasawaan na. No kasta okay lang kada kayo kinidinang. No bilang ta ikalaysak ti anak yaw. No anyaman ti pangedeng ti anak may, isungarod ti matungpal. San may nga ipilit ti kayat may no bilang, ta isumat ti makiden na. Agdat-daton gayam di balikbayan kan ka, Bernadette. Sigurado ang nakaragkaron nga alanganin akon kan ka, tabak nang di karibal ka. Jemar, Ang amno pa'y kasta, jaklatag sardang, aging ka anawaya ka pa'y. Sa aktulag sardang, agdaton kan ka, no si kanti mangibagang agsardang akon. saan ka kadi maupay? Anya kumati pa ka upayak? Amok nga alanganin ak, tanalukmag nga ikan di karibal ka. Ang mipalapal ko lahat tatayat ko kun ka, barang no si paumtaon tapno saan amargrag, Bernadette. Ayatan ka unay, Bernadette. Di kanto agbabawi ang makiasawa kanya. Ited konto amin ang masapul mo. Amo nga adayo anata inganak ngem sika. Ngemi paneknik ko ka. Adi kanto agbabawi. No bilang taaklunem.
ti panagayat ko ken ka. Apay asyak tinagdatunan niyo kat nagadumot dita tinangato ti adal na kun napipinta sa babbalasang dito'y lugar tayo. Gabuta saan na may suro ti puso, Bernadette. Sika tinagpitikan na ito'y. Iso sika nga raw tinagdatuna. Tata Wilfredo. Mang Wilfredo, kunamlatan. Mabalin? Ha? No makiasawa ka kaniya, ikuyog kanto'y di Amerika. Tayo jay tangag na ed. Kasanong datatang kinanang ko no umadayo akadakwada. Sapay siyak ti katulungan da, tababasit pa'y dagiti kakabsat ko. Tulungan ta ida ikan tayo da iti pagpuunan da iti mabalin akayat da negosyo. Itultuloy mulat ta ti tumulong kadakwada. Ag tinulong ta, Bernadette. Mang Wilfredo. Saan ka nagdagan ang mga klon kanya? Basta tuyak laeng nga agur uray, Bernadette. Nanang, nubilang tada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Asino nga iti aklunan nyo kadamang Wilfredo kan Jemar? Ha? Mariribu ka na kami nanang. Nay, apay? Asino nga minayat ti ayayat kadakwada? Kwa nanang. Ni Jemar? Wano, ni Wilfredo. Jakpay nga rod ammo nanang. No siyak ti si kaanak ko. Pilyag ti kasayaatan kadakwada. Agpadadamot anasaya at nanang. Sika ti akinrik na anak ko. Iso asika nga ron ti makatingiting. No asino ti rumbang nga aklunam kadakwada. Si kagayam ni Jemar, ngagdatdaton kini Bernadette. Wine, Tata Wilfredo. Sapay ko tasaan ngagsaksakit tinakam mo kaniyak malo. Ne? Saan, Tata? Karbangan nyo mo tagdaton kan kuana? Tabalo kayo mo't gayamay. Balong amangan no kayat mumeten ti agsanod. Di kagdanag, tadyak baybayan ni Bernadette, no siyak ti aklonin na. Ipayak iti napintas abiyag. Tata. Pasensya kayon. Ngam sa anak agsanod. Agsardengak lang agdaton ken ni Bernadette. No ibaga na ada kayon tinagasat. Anya? Pasensya kayon, Tata. Di ka agdanag. Tapatas akmat alumaban iti dangadang asinarrekaw. Sige nga rod balong. May the best man win. Bernadette, kumusta ti datdaton ko kun ka? Ha? Jemar? Sapay ko matamaam mo akong ti desisyon mo. Sakbay ti ipapan ko di abroad. Ha? Agabrod ka? Wen, padasik man mo ti agabroad. Tulungan nak di kasinsin ko nga da iti oman. Iso asapay la kumatayit nagmunti desisyon mo itinabayagan nga idatdaton ko kun ka. Ikan na kumapa iti sumagmamano akan nitong agpanunot, Jemar. Mabalin? Sige, Bernadette. Ada amin kan ka nitong agpanunot. Itad ko tikid daw mo. Awatem dagitoy a groceries, Mando. Nay, nagadumot tanday tao, Wilfredo. Tapno mabayag met nga bastuyo Agyaman nak, hangam ay na. Ay, nakababainan ta. Nagatong tinait itod mo kada kamay. Awanan niya man na, pakaragsakak timang ted kada kayo. Amumet nga gayata ko na ijanak mo. Wilfredo, sapay ko mata, di mo luklukwan laang diyanak ko. Awan ti maikarkarit may. Ngam sapay ko mata, di mo paglulukwan laang. Oh, never, Mando. Saan nakaskin ni Bernadette ti klase ti babay alukwen laeng. Tirumbeng ken kuana ket ayaten. Ilalaen ken ipateg. Agyaman akno kasta, Wilfredo.
Nasaysaya at mutlaeng tinalawag asaritaan. Bernadette, asidigan di pa nagsubli ka Amerika. Sapay ko ma, tanakay kadengkan. No asino ti aklunem kada kami ti baro ngagdatdaton ken ka. Kwa. No aklunem na kon, asikaswek meten na dagos ti may papani di pa nagkalaysata. Tapno na lakalangen ti panangalaken ka ya Amerika. Ay na, mariribu ka na. Anya nga iti pakairibukam. Basta, mariribu ka na. Jak amot ikadeng ko. Di ka unay di ka mariribukan. Tapno makadesisyon ka anaimbag. Ibagam laeng, no anya ti pangedeng mo, tapno agkalaysatan adagos. Jak amot ikadeng ko. Ikanda kumapa iti gundaway kong agpanunot, Mang Wilfredo. Well, okay. Sikati makamo, Bernadette. Ited ko amin agundaway kang kang agpanunot. Napinget da Jemar ken Mang Wilfredo ngagdatdaton kanyak Mang Bianong. Nabayagan na kayat ko ti makalungaw iti rigat ta dimmakelak rigat la ti kagubgubal may asang kapamilya. Itatadimteng ni Mang Wilfredo kasla naikanak iti gundaway lumungaw iti kinarigat no makiasawa akan kuana. Ngem pampanunutek met ni Jemar Mang Bianong. Mariknak nga iso ti ay ayatek. Ngem no iso ti pakiasawaak, ang mga no agtalinaed manalonak nga gingga ite maunnatak. Tapudno ako na nang agabrod, ngem saan kumat ang masigurado, no siyaklat ti ayaten na, no makadano na ni Jay abroad. Idintutan ni Wilfredo, kat sisasagan na amang ikalay sa kanyak, no aklunek, kat itugot nakpay ijay Amerika. Mariribukan unay, no asino ti aklunek kadakwada Mang Bianong. Ni Wilfredo kaday, sisasagan na amang yaon kanyak iti kinarigat, wenno ni Jemar nga ay ayatag, ngamsan mat asigurado te masakbayak kan kuana. Iwanwan na kuma Mang Bianong. To'y pagayam mo, Bernadette. Manmanaw ti may pasungalngal iti desisyon nga agpili, iti nagbalkan ti dua a tao. Isuan no adda kay ti kasta kasasaad, ibilang mo tabagim nagasat. Nga masapol nga aramidem ti seryoso panagpanunot. Daytoy ket nakapatpatag a desisyon. Iso kasapulan ti nauneg panagpanunot. Laglagi pamlaeng kang runaan na, naan-anay nga addaken ka, tianyaman pangedeng, kan kasapulan nga aramidem, ti kasayaatan, para ken ka. Yan tangay, kayat mo maamuan ti kapanunutak, sigon iti surat mo, Bernadette, nabayagan kunam, kayat mo ti makaaon iti kinarigat. Adday tanti solusyon. Anya pailat aramidem ngay, adday tan ni Wilfredo sungbat tinabayagan tinartari gagayam. Adaw ti mabalin na pagpilian, ngem sikati na idadaduma iti panagkita na. Napudno ken ka, may pain na dagitay kasapulam. Daytan no kayat mo te agpraktikal. Timot may papankin ni Jemar, agayat kagankwana kastamot nga agdwa-dwa ka. Narigat ti kasta,
ti siya sino man ngagdwadwa, mayarig iti allon ti taaw, yalla alla ti angin. At baliw-baliw ti panunot ti kastatao, kahit pagdwadwaan na ti amen, nga aramid na. Ngami ti sabali a banger, no maipaimaw tayat mo ken ni Jemar, ket no dayta ket mutual, nga raod ti relasyon ket mapagbaligyan na dagiti parikot. Ulitek, ti panagpilay ket naan-anay nga addaken ka. Makakanta at adin na oras no Kastila ang game. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Addakin kan, pagayam ko Bernadette, no asinaw tingka awidan kadakwada. Ngimnay, lalaingam tingka panagpilay, what? Ala, kastaping araw, papagayam, aging gangay ti sumarunumanay, ngayon tayo panaglalangayin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagngina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!